ngesindi sempondo. Inensike ezimnyama, inensike ezimnyama ezahlanjwa ngesindi sempondo. Siyabonga ongamandla, siyabonga ongamandla. Inkanyamba emakhanda, inkanyamba emashule, nangokwalanga khashwa ngesimankhele, ngakhashwa ngezinde, ngezimaqhukulwana, isiguqa esimabanga amade, umzila zongemzila wegazi, iwuphela izini izimvume, inyanga engalilanga, lona nimshingo bethwa zinyoni, ethu ukugcwala kwesibhadakazi, yasinelwa zinkanyezi zezulu, isinele inkwenkwezi, ngesandulela kwalilizela isimela neselankobe, wayibamba wayiphaxaza